dalam perjalanan nak pergi ke stesen itu, lalu macam pasar kaki lima, orang jual barang-barang di bawah gitu. Kalau dia hamparkan tikar ke apa, jual barang apa yang dijual, pistol. Oh, jual pistol macam pistol mainan budak-budak tuh. Tapi ini bukan mainan budak-budak, betul-betul. تفضل يا رب يا الله. العفو تأخرنا شوي. ما شاء الله، يا مرحبا بكم، أهلا وسهلا. ما شاء الله. Situasi Ramadan di Tarim ini jauh berbeda dengan di mana-mana tempat. Rohaniyahnya lebih. Kalau boleh jadi rutin setiap tahun kita Ramadan di sini kan senang. Ya di Malaysia ada marah-marah semua kita. Last kata Ramadan itu tahun 94. Mungkin sebagian itu belum lahir lagi. 93 dan 94. Waktu itu tak ada ramai seramai sekarang. Di Masjid Ba'alu itu masih kita boleh dapat sholat di dalam. Selalunya dulu rutinnya lebih kurang hampir sama, lepas maghrib kita salat tasbih. Cuma dulu kita musim puasa ini kan, kalau sudah bertepatan dengan musim panas, kita buka puasa itu kurma dengan kopi dan air putih. Kadang-kadang sambusa. Jadi antara kita pun sholat maghrib dengan awabin dan tasbih, baru makan itu agak panjang. Dan waktu itu puasa itu, sekarang kita puasa macam tak terasa, tapi dulu betul-betul terasa puasa. Jadi dulu kita kalau buka puasa korma itu, kita kan sunnahnya ganjil, tapi ganjilnya itu 21, 23. Pasal nak tunggu makan beratnya itu lama, jadi kita hantam tuh dalam korma. Untuk alas perut itu kurang lama macam. Lepas tu rehat sekejap dan baca buku Faraid, karangannya Habib Muhammad bin Said bin Habib Abahnya. Di Ramadan beli kita Faraid. Lepas baca kita Faraid, baru kita ke Masjid Ba'albi. Lepas Masjid Ba'albi pergi ke Masjid Muhbar, tarawih sekali lagi. Lepas tarawih di Masjid Muhbar, balik tadarus dengan Habib Umar sampai sahur. Kurang dari sahur, sholat subuh, waktu latif, kemudian ada darsul fajr sampai isyraq, zuhur, tadarus Quran, petang rawhan, kurang bersama. Cuma bila sholat Masjid Ba'ali, Masjid Muhdar, kita masih boleh masuk dalam. Sekarang kalau tak datang awal tak dapat. Dulu tak ramai. Dulu ada 2 pelajar Malaysia, Syekh Adnan Zakaria dan Muhammad Farouk. Kemudian datang Syed Alwi bin Mustafa Al-Haddad dan Syed Uthman Al-Attas. Najib bin Uthman Al-Khair, abangnya Habib Najmuddin. Tapi tak lama pada tahun 90. Ada satu pelajar budak Malaysia itu yang sakit, lalu dia kena penyakit kuning, masa di Syekh, so matanya kuning.
ke hospital pakai infus untuk untuk masukkan air. Masa itu ruang wardnya itu tak adalah macam sekarang dulu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tak ada orang duduk ward. Kita bukan ditarim lah di Syekh, tak ada orang duduk ward. Dia seorang je duduk. Jadi dia duduk seorang. Saya kasihan lah duduk seorang. Saya temankan juga, walaupun tak sakit. Waktu ini sakit Adnan Zakaria. So saya temankan di hospital. Pasal supaya tak duduk seorang, pasal infus tu kena terus habis kena ganti. Ya, dia tidur malam tu, kita berdua, bukan main dengan lampu tu. Malam-malam dengar kucing gaduh punya kuat, punya suara itu sampai dalam kuat. Kucing satu dengan yang lain. Akhirnya dia ambil keputusan untuk balik ke Malaysia. Memang baik untuk balik karena masa itu perubatan di sini sangat baik. Dulu lagi susah. Jadi saya hantar Ustaz Adnan Zakaria ini untuk balik. Tapi karena kondisinya dia sakit, dia tak boleh balik seorang. Kena ada orang temankan. Jadi karena sama-sama orang Malaysia dengan Muhammad Farouk, so Muhammad Farouk yang hantarkan ke Malaysia. Tapi untuk proses beli tiket, di mana nak duduk, nak pergi airport, masa itu yang banyak tahu saya. Kurang saya juga pelajar juga. So kita pergi naik bas daripada Syekh pergi ke Sana'a. Bas waktu itu kalau kita di Malaysia mungkin tahun 60-an. Kita pergi naik bas roti tawar. Yang penting boleh bergerak dan sampai lah. Sekarang sudah macam-macam, ada aircon, macam-macam, tempat duduknya pun sudah okey. So itu tidak sekali turun naik dalam kondisi orang sakit apa bagaimana. Dan memang macam itu transportnya. Sampai pergi ke Sana'a, kita nak beli tiket, kemudian nak duduk hotel, kita kena jimat waktu itu. So waktu itu saya ingat kita ambil bilik, satu bilik saja. Dalam bilik hanya ada 2 katil. Yang satu tidur di lobi. Satu tidur di lobi. Persahabatan, abang macam mana ni? Nak jimat. Cari hotel yang paling murah. Dapat tiket, so kita hantar pergi ke airport, uruskan semua sampai masuk hantar. Tinggal saya seorang. Naik Peugeot yang untuk 7 orang itu daripada Sana'a pergi ke Baydha, sehingga ke Baydha. Itu jam baru sedang tenang selepas perang Yaman dahulu antara utara dan selatan. Jadi transport tidak semudah sekarang dan tidak begitu aman. Daripada Sana'a singgah ke Baydha, Rubabah Al-Haddam. Duduk berapa hari di situ, kemudian sambung perjalanan daripada Baydha nak pergi ke Syekh. Perjalanan daripada Baydha nak pergi ke Syekh pun ambil masa hampir 1 hari perjalanan. Sampai di kawasan namanya Mahfid. Kawasan Mahfid. Sampai di situ dekat-dekat Maghrib.
Kan maghrib dah tak ada mana-mana kereta berani untuk sambung perjalanan pergi ke Mukalla atau Malaysia. Sebab waktu kita ya orang takut lah. Bukan merompak atau apa semua. So masa itu kita nak pergi mana? Bukan kita ada hotel, nak pergi singgah duduk di hotel. Sampai 5 hari kita tak tahu nak buat apa. Kita ada stesen mana, stesen Pigeon itu. Nak pergi mana, tanya. Nampak orang-orang pun nak bani orang muka Arab, tapi orangnya cakap-cakap orang asing. Kalau tunjuk ke rumah satu orang di Mahfid Syekh Abu Bakar Syekh kalau tak salah. Pasal satu orang itu tahu saya belajar dengan Umar bin Hafid. Waktu itu lebih dikenal dengan bin Hafid masyhur. So Syekh Abu Bakar ini dikenal dengan orang yang kenal dengan Umar. So pergi jumpa, datang ke rumah. Itu jam saya punya umur berapa? 18-19 tahun macam itu. So kita pergi singgah, disambut sama Syekh Abu Bakar. Pasal saya tahu kita belajar dengan Umar, lebih lagi orang asing sudah dilayan luar biasa. Malam tu makan bersama, hasil sudah dapat tidur dengan minyak pun juga setelah sekian lama tidur di atas kereta. Malam tu tidur, pagi sarapan, terus dia kata suruh stay di sana di rumahnya. Dia kata tak boleh, saya kena sambung perjalanan bersama belajar apa semua. So dihantar pergi ke stesen taksi. Itu taksi kalau tak lengkap 7 orang, dia dibebankan bayaran mesti 7 orang. Jadi kalau yang naik 5 orang kena bayar 7 orang. Kalau tidak, ya kena tunggu sampai lengkap 7 orang. Alhasil dalam perjalanan nak pergi ke stesen itu, lalu macam pasar kaki lima, orang tu jual barang-barang di bawah tu. Kalau dia hamparkan tikar ke apa, jual barang. Apa yang dijual? Pistol. Oh, jual pistol macam pistol mainan budak-budak tu. Tapi ini bukan mainan budak-budak, betul-betul. Kalau peluru itu jari yang peluru yang macam mana yang tak ada. Macam pelurunya rainbow itu yang macam itu pun juga ada juga. Dijual tepi jalan macam itu. Kita pun terkejut. Masa itu tak ada kamera pada handphone dulu mana boleh handphone, tak ada handphone dulu. Sambung perjalanan sampai ke Syekh. Jadi itu untuk ambil masa berapa hari kita berjalan. Kita bersonat pergi ke Berita pergi ke Mahfid pergi ke Syekh. Sekarang orang pergi naik bas saja tak sampai 12 jam. Itu pun dah ekor, dah sedap. Ini pasal apa saya ceritanya? Kita pasal apa? Suasana Ramadan, punca suasana Ramadan. Dulu bila malam-malam ganjil, kita pergi keliling sebanyak masjid yang ada di Tahrir. Masuk masjid 2 rakaat selepas tarawih lah. Masuk masjid 2 rakaat, pindah masjid lain 2 rakaat, pindah masjid lain 2 rakaat, macam sampai akhir Ramadan. Masya Allah. Dengan adanya kemudahan sekarang ini menjadi satu tuntutan syukur yang lebih kepada antum semua. Ini satu nikmat Allah berikan dengan ada berbagai macam kemudahan. Dulu kita masuk ke sini, kalau ada elektrik ini 1 hari 2 jam pun sudah bagus. Hari yang paling berharga bagi kita masa itu, hari kalau boleh dapat ais. Oh,
kita sekarang di mana-mana tempat saja, masya Allah. Di zaman kita dulu mendapatkan air susah, dalam perang dulu. Itu air kita dapat besar macam ini. Kita potong sedikit, letakkan dalam apa itu termos dabah yang kuning, yang orange. Nah, letakkan di situ. Tapi kita tak buat sejuk sangat. Kalau sejuk sangat karena banyak aisnya diletak. Kalau banyak aisnya letak cepat habis. So kita nanti cuma ais. So pas kita nanti ada sedikit jadi dah. Nak keluarkan pipe masa itu, nak buat kopi pun boleh. Kita tak sanggup nak wudu itu dengan langsung daripada pipe, panas masa itu ya. Makanya dibuat macam jabiah itu kan, ya antarkan dulu biar sejuk sedikit. Antum sekarang masya Allah di kul makan thalaja, dari kharij thalaja mawjud. Kemudian apa namanya itu link, kan link baru itu kan, syarab link baru. Pada zaman dulu pun ada, tapi tidak dapatlah kita hari-hari dapatkan itu. Yang jual pun tak boleh jual, pasal tak ada elektrik nak bagi sejuk. Kalau dapat tu, tapi itu adalah hari yang paling indah, masa-masa yang paling luar biasa dalam sejarah saya belajar. Kalau boleh patah balik macam tu, tapi dalam situasi seperti itu, kita tak pernah mengeluh sama sekali. Kita makan nasi itu dulu kita masak sendiri, tak ada lebah yang jahit. Kita pun kena masak sendiri, so pandai-pandai lah itu makanan rasa apa kita tak boleh gambarkan. Yang penting nasi siap. Petrol tak ada, gas tak ada, itu. So kita masak pakai kayu bakar. First time masak pakai kayu bakar itu belum tak tahu berapa lama nak agak-agak nasi itu masak atau tidak. Sikit-sikit kita tengok buka itu dia punya apa namanya periuk untuk 40 orang lebih kurang masa itu. So kita masak itu lama lah, berjam-jam tu tak tahu ukurannya. Kalau sekarang rice cooker tinggal pencet saja, macam tekan dah, kita tunggu mati sendiri, tak masalah. Tinggal ukur saja air tu kan. Makanan waktu itu nasib baik kita dah standby beras dan bawang merah. Jadi bawang merah itu digoreng, kasih garam sedikit, ada rasa masin-masin sedikit, campur dengan nasi putih. Dulu masa-masa time perang waktu itu, dia tomato tak ada kentang saja, potato sudah satu nikmat. Jadi kita makan itu nasi dengan bawang. Bawang itu tak sampai kering macam bawang goreng. Dia ada putih-putih sikit lah, boleh jadi lauknya. Itu bukan kita saja, semua yang susah, itu satu tari yang susah, termasuk rumah itu. Tapi yang kita hairan dan takjub, proses perjalanan kelas itu tak berubah, jalan terus. Ada perang ke, tak ada perang ke, ada petrol ke, tak ada petrol ke, apa jadi khabar tak, kita tak tahu pun apa berlaku.
macam mana situasi aman itu juga yang berlaku keadaannya hari umat dalam situasi perang. Ya, terus bezanya hanya time malam saja, tak boleh lepas pukul 9. Waktu itu ada larangan untuk keluar setelah pukul 9 malam. Masa itu ya, yang kelas-kelas apa-apa semua itu diawalkan selesai sebelum pukul 9. Tapi semuanya macam biasa, tak ada yang berubah. Bukan hanya di sini, di ID, tapi di mana-mana tempat yang tadi berubah. Dari Zawiyah Syekh Fadal, Syekh Ada Syekran, semua jalan biasa. Hadrah macam biasa, jalan hanya diawalkan selesai masih. Dulu kita kalau musim panas tidur tak mampu tidur dalam ruangan sekitar panas. Kalau kipas itu menyala macam helikopter, sampai yang las nomor berapa kelima kayak itu. Itu pun angin yang keluar itu agak panas-panas sedikit lah, tapi lebih okey berbandingkan tidak sama sekali pakai kipas. Jadi biasanya kalau malam tidur dekat musim Mulaidi, ada haus. Musim Mulaidi sekarang udah banyak berubah dah. Dulu ada lapangan di luar masjid terbuka lah, so kita pun beratapkan langit, tidur kira bintang ya, berapa ini. Begitu pun jom kira-kira bintang untuk tidur. Tapi lebih sejuk berbandingkan tidur di dalam. So bangun subuh macam biasa ya, dengan habuk dengan debu itu dah biasa dan kalau tidur dalam sini nak kasih kejut, tak payah kasih kejut, kasih mati kipas. Bagi masa 2 minit nak bangun semua, tak tahan dengan panas. Saya macam kita sekarang dengan airconnya, dengan Masya Allah, semuanya serba ada. Nikmat Allah kasih semua dengan banyak kemudahan yang perlu disyukuri. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Allah kasih nikmat dan kita akan Allah kasih syukur kepada kita. Sesungguhnya haknya nikmat itu adalah syukur. Yang tak bersyukur dia tidak menunaikan haknya nikmat. Di antara syukur atau di antara nikmat yang besar adalah nikmat kita bertemu dengan orang yang baik, orang saleh, orang alim macam Habib Umar. Ada la tusamman bisaman, tak boleh dinilaikan dengan apapun yang kita punya daripada harta itu, untuk dapat duduk, dengar, tengok, hadir majelisnya. Fursa, wallahi fursa. Yang kalau dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Taala nikmat bersama dengan orang-orang alim ini, tak ada siapa nak nak pindah ke balai, tak balik rumah pun. Tapi kita perlu ada husnul dhan yang tinggi, perlu ada masyhad, dan kita akan positif. Wallahu a'lam. Ya seakan begini. Ayo gerak, wah ini gerak mubarak. السيد محمد بن عبد الله بن علي الدروس في كتاب الدروس الرمضانية بالجمعة المحمدية. نفعنا بالعلوم والعلوم في الدارين آمين. آمين. إلى أن قال فضائل الصيام. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال الله تعالى كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط فإن سافر لا يرفث ولا يفسق ولا يسخط نعم لا يسخط فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم
والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرحا وإذا لقي ربه فرحا بصومه. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية للبخاري يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجل الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها. Ini yang sudah saya bahas sebelum ini ya, berkenaan dengan kenapa dalam hadis ini dikatakan puasa itu untuk Allah, sementara amal ibadah yang lainnya kembali kepada orang yang beribadah itu sendiri. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha. Hanya puasa dinisbahkan kepada Allah ada beberapa sebab sebagai yang saya jelaskan, di antaranya karena kemuliaan ibadah puasa itu sendiri. Yang kedua disebabkan oleh karena puasa yang paling hampir dengan ikhlas itu adalah puasa. Amal ibadah yang paling hampir dengan ikhlas itu adalah puasa, disebabkan tak nampak wujudnya berbandingkan ke ibadah-ibadah yang lain. Salat ada wujudnya, zakat ada wujudnya, sedekah ada wujudnya. Tapi puasa tak ada wujudnya, tak ada pergerakan tertentu, melainkan dia meninggalkan makan dan minum saja, dan yang itu adalah tidak dapat dikesan oleh sesiapa saja, karena ibadah itu lebih tersembunyi, dan ibadah yang lebih tersembunyi itu lebih hampir kepada ikhlas. Maka ibadah puasa itu, dan sementara yang ibadah yang amat diterima oleh Allah adalah amal ibadah yang ikhlas. Maka dengan hal ini puasa lebih dikhaskan, disandarkan kepada Allah karena ibadah yang tersembunyi dan lebih hampir kepada ikhlas, sementara ibadah yang paling disenangi oleh Allah adalah ibadah yang ikhlas. Yang ketiga adalah ibadah puasa ini dikatakan ibadah yang dinisbahkan kepada Allah disebabkan oleh karena ibadah itu yang tahu hanya Allah pahalanya, sementara ibadah yang lain itu didepan gandakan 10 ke 700. 10 ke 700. Al-hasanatu bi asyri amsalihha. Satu ibadah itu didepan gandakan sampai 10 ila 700, sampai kepada 700. Jadi malaikat tahu pahala yang diberikan kepada orang yang beramal, kecuali puasa malaikat tak tahu. Apa sebabnya? Sebabnya Allah mengatakan aku yang akan beri pahala direct langsung, maknanya malaikat pun tak tahu. Tasyrif sebagai satu penghormatan kepada puasa itu sendiri, dan ibadah puasa ini karena yang memberikan pahalanya secara langsung itu adalah Allah, maka dalam hak dosa orang kepada orang lain yang mesti dibayar nanti di hari kiamat, amal ibadah yang lain pahalanya boleh diberikan kepada orang, tapi ibadah puasa pahalanya tak boleh diberikan kepada orang, sebabkan ianya adalah hak otoritinya Allah untuk memberikan pahala kepada orang yang berpuasa. Ya, saya juga bahaskan berkenaan dengan khuluf, bau mulut orang yang berpuasa, dan hikmahnya pada pertemuan yang lalu saya sudah bahaskan. Nah, termasuk juga rasa gembira ketika berbuka puasa dan bergembira ketika berjumpa dengan Allah, melihat pahala yang diberikan oleh Allah begitu luar biasa, sehingga orang yang berpuasa itu cukup senang dan bahagia dengan melihat pahala puasa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Qal fil hadis bila tiba bulan Ramadan, syurga itu dihiasi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan neraka ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai isyarah mazhar ar-rahmah yang ditunjuk oleh Allah. Dan keindahan syurga di bulan Ramadan itu lain daripada kebiasaannya yang memang sudah sedia ada indah, sehingga orang-orang yang berada di syurga daripada bidadari yang memang tempatnya di syurga pun merasa hairan juga. Kenapa kali ini lain macam syurga ini? Maka ditanya kepada malaikat Ridwan, katanya, wahai Ridwan, apa yang sedang berlaku sekarang ini? Situasi keadaan surga lain daripada biasanya. Beritahu oleh malaikat Ridwan, ini adalah bulan Ramadan. Jadi
surga pun dihiasi juga. Maka bidadari itu pun mengatakan siapa yang boleh datang untuk meminang merisik aku pada saat ini. Maksudnya sebagai balasan kepada orang yang berpuasa atau orang yang meninggal dunia di Ramadan dalam keadaan ia berpuasa, dengan kenikmatan-kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berpuasa. Olehada di dalam hadis nyatakan bila bulan Ramadan surga itu berhias, dan katanya aku menunggu siapa yang akan masuk ke dalam surga di bulan Ramadan. Ini bila meninggal dunia di bulan Ramadan. Dan ini memberikan isyarat adanya syafaat dengan mulianya masa kepada orang yang meninggal di masa yang mulia. Ada syafaat yang diberikan disebabkan tempat yang mulia, sehingga orang meninggal di tempat yang mulia mendapat keberkatan dan syafaat daripada tempat tersebut. Walihada dalam hadis dinyatakan barang siapa yang ingin meninggal di satu negeri, mintalah kepada Allah untuk meninggal di kota Madinah, karena aku akan memberikan syafaat kepada orang yang meninggal di kota Madinah. Keberkatan tempat. Kalau Sayyidina Musa alaihissalam ketika ajalnya itu sudah tiba, dia mengatakan kepada Allah, ya Allah dekatkan aku ke Ardhil Muqaddasah Ramyat Hajar. Ya Allah dekatkan aku ke Baitul Maqdis walaupun sejauh orang melempar batu. Masa itu tak boleh masuk Baitul Maqdis. Katanya kalau tak boleh masuk, dekat pun jadi. Karena keberkatan tempat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Keberkatan yang ada pada tempat itulah yang dicari oleh Nabi Musa sehingga beliau pun ingin meninggal dunia dan dikuburkan di Baitul Maqdis. Walaupun beliau Nabi yang sudah dikonfirm dijamin surganya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada keberkatan pada tempat, ada keberkatan kepada masa. Di antara keberkatan masa adalah berkatnya bulan Ramadan. Sehingga kalau meninggal dunia di bulan Ramadan dalam keadaan dia menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dinanti dan ditunggu sebagai tetamu oleh syurga itu sendiri. Sehingga syurga itu dihiaskan karena aku menunggu siapa yang akan datang kepada aku, katanya. Fahim tuh? Gerak. قد دل الله تعالى على شرف الصيام ومكانته حيث نسبه من بين سائر الأعمال إليه وضاعف الثواب إلى الأضعاف الكثيرة عليه وتولى سبحانه وتعالى الجزاء العظيم للصائمين. Nah, menurut hadis yang nyatakan sujud di bulan Ramadan ini, satu sujud diberi pahala oleh Allah 1.500 pahala, 1.500 derajat satu kali sujud. Kita sembahyang tarawih berapa kali sujud ini? Kalau 20 rakaat dikali berapa kali 2? Ini berapa sujudnya? 20, 40. Tambah lagi dengan witir. Belum lagi sholat fardunya, belum lagi sholat qabliyah ba'diyahnya, belum duhanya, ya kan? Belum sholat-sholat yang lain lagi ya. Kata Habib Umar, kalau orang sujud ini diberi pahala 1.500 derajat oleh Allah kalau diduitkan, diuangkan. Satu kali sujud 1.500, katalah 1.500 real Yaman saja, jangan real Saudi ya. Orang pun akan datang full kali 40, berapa sudah duitnya. Ini tak boleh dinilai dengan duit, yang lebih berharga daripada segala-galanya satu sujud digandakan oleh Allah 1.500 pahala. Maknanya apa? Aktsiru minas sujud, perbanyak untuk sujud, khususnya di bulan Ramadan ini. Sajadah bi 1500, satu kali sujud 1.500 derajat. Ini merujuk kepada mudha'afatil a'mal fi Ramadan, amal yang dilipat gandakan di bulan Ramadan. Gerak. Walillahi ta'ala darul qaili hina qala man kana yashku idhama da'i dhunubihi falyati fi ramadana baba tabibihi wa yafuzu man 'arafa as-siyama biqibihi
أوليس قال الله في ترغيبه الصوم لي وأنا الذي أجزي به إن شاء الله. وقد زكى عمل الصائم بأنه من أجل ربه، وزكى أيضا خلوف فم الصائم وهو الرائحة المتحصلة من نتن الفم. من نتن الفم. نتن. من نتن الفم. نتن الفم. والبشر يكرهونها غالبا. وعن سهل بن سعد الأنصاري الساعدي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم، يقال أين الصائمون؟ فيقومون لا يدخل منه أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلقا فلم يدخل منه أحد. رواه البخاري ومسلم. Ada beberapa pintu di surga itu yang menjadi laluan kepada orang sesuai dengan nama pintunya. Ada babu as-sadaqah, pintu sedekah yang masuk orang-orang suka bersedekah. Ada babu shalah, ada pintu salat yang masuk adalah orang-orang yang salat. Maksudnya di sini bukan salat fardu saja. Salat fardu sudah wajib. Tapi ini orang yang sukanya salat. Ada orang yang sukanya sedekah. Ada orang yang sukanya puasa. Tentunya selain puasa yang wajib, tambah lagi puasa sunnah, tambah menjadi satu habit, jadi kebiasaan dia puasa. Maka orang yang terbiasa dengan ibadah tertentu dan dilakukannya secara terus-menerus akan masuk surga melalui pintu tersebut. Kemudian kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, ya Rasulullah, ada tak orang yang boleh masuk daripada semua pintu tu? Pintu sedekah, pintu puasa, pintu salat. Ada tak yang boleh masuk daripada semua pintu? Maknanya dia ahli dalam semua ibadah tu. Kata Nabi, ada. Dan saya harap orang itu adalah engkau. Mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, karena waktu itu memang Sayyidina Abu Bakar yang sedekah, dia banyak sedekah, salat dia banyak salat, puasa dia banyak puasa. Jadi dia bertanya dan untuk tahu semua ibadah-ibadah yang dilakukan oleh dia, yang ibadah itu ada pintunya. Jadi ditanya, kalau semua ibadah itu, setiap ibadah ada pintunya, kalau semua ibadah itu dilakukan oleh seseorang, boleh tak masuk daripada semua pintu itu? Kata Nabi, ya. Dan saya berharap engkau adalah salah satu daripada orang itu. Gerak. Semoga kita termasuk daripada orang itu. Kalau tak boleh semua, at least paling tidak ada pintu khas VIP kita masuk dengan ibadah yang kita boleh lakukan selama di dunia. Oleh hada jangan bakhil untuk beribadah. Yang tak ada banyak duit tak boleh bersedekah, ibadah dengan yang lainnya, dengan puasa ke, dengan salat ke. Kok dipanggil daripada pintu, tak boleh dipanggil daripada pintu sedekah, biar masuk daripada pintu puasa atau pintu salat atau kedua-duanya. وفيه بيان الخصوصية بتمييز الصائمين من بين أهل الجنة بباب يخصهم ولا يدخل منه غيرهم إليها. وروى ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. يقول الصيام: ربي منعته الطعام والشراب والشهوات فشفعني فيه. ويقول القرآن: ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه. فيشفعان فيه. أخرجه الإمام أحمد بن حنبل في مسنده. Dikatakan bahwasanya amal ibadah di hari kiamat nanti akan dibentukkan dengan wujud tertentu yang boleh berbicara, ada lisan, boleh bercakap. Selalunya ibadah ini tak ada wujudnya ya, tapi dalam khusus kepada ibadah puasa dan Al-Quran akan diberikan wujud tertentu. Ada lisan untuk bercakap, berbicara kepada Allah untuk membela atau memberikan syafaat kepada orang yang beribadah dengan ibadah tersebut sebagai mujazah, sebagai balasan ibadah itu kepada orang yang melakukan ibadah.
Sehingga dikatakan puasa pun akan bercakap kepada Allah, Quran pun akan bercakap kepada Allah. Pada bahagian Quran katanya, ya Allah, aku halang dia tidur malam, maka izinkan aku untuk memberikan syafaat kepada orang itu. Isyarah kalau malam jangan tidur kecuali baca Quran dulu. Sebab kata Quran itu, aku halang dia tidur malam, aku halang dia tidur di waktu malam. Dibaca beberapa muka surat untuk dapat terpenuhi apa yang dikatakan oleh Quran, aku halang ia daripada tidur untuk membaca aku. Gerak. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah murni bi amrin yanfa'uni Allah ta'ala bih. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam alayka bis-siyam fa innahu la mithla lahu. Naam. Rawahu an-Nasa'i wal Hakim. La mithla lahu min haitsul ajr. Daripada segi pahalanya. Gerak. وروى أبو يعلى والطبراني أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال لو أن رجلا صام يوما تطوعا ثم أعطي من الأرض ذهبا لم يستوفي ثوابه دون يوم الحساب. Subhanallah. وعن أبي Itu pun سعيد tidak mau, kalaupun boleh jadi satu dunia jadi emas. Gambarannya itu terhadap sesuatu yang amal luar biasa, karena tidak mungkin dalam hal ini, bukan tidak mungkin bagi Allah ya, bagi kita tidaklah dijadikan bumi ini seluruhnya jadi emas. Tapi kalaupun bumi ini semua jadi emas, menunjukkan al-kathrah, tetap ibadah puasa jauh lebih baik daripada orang punya satu bumi ini dipenuhi dengan harta atau emas. Gerak. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. رواه البخاري ومسلم. 70 kharifan 70 sanah maksudnya. Sebahagian daripada api neraka itu orang dicampakkan daripada atas tuh nak sampai ke bawah 70 tahun. Belum nak sampainya tuh 70 tahun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umur di dunia pun 70 tahun dah tua dah. Yani umur orang di dunia 70 tahun, bagi orang yang dicampakkan ke neraka nanti di akhirat, yakni sepanjang umurnya di dunia dia belum sampai lagi jatuh ke bawah, itu dicampakkan oleh Allah. Ajarna Allah yakum minan nar. Wah, neraka ini juga ada bau dan juga kekuatan panasnya yang luar biasa, sehingga mendekat saja pun sudah terkesan dengan panasnya, walaupun jaraknya itu tahunan antara dia dengan neraka. Kita dengan iman bil ghaib ini perlu, sebab kita susah nak bayangkan macam mana dahsyatnya ikut tahun-tahun ini. Orang nak pergi ke mana, pergi ke matahari perlu berapa tahun untuk nak sampai ke matahari itu. Gerak. وفي هذا الحديث كناية عن أن الصائمين ليسوا من أهل النار وهذا يتحصل بصيام يوم واحد صحيح مقبول. فكيف بمن وفق لصيام عدة أيام أو شهور أو سنين؟ اللهم اجعلنا منهم. والصيام زكاة الجسد. فقد روى ابن ماجه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه قال لكل شيء زكاة وزكاة الجسد الصوم والصيام نصف الصبر. الصيام نصف الصبر. نعم، الصبر نصف الإيمان. والصبر نصف الإيمان. إذن kalau as-sabru nisful iman, bermakna as-siyam itu rubu'il iman. Rubu'il iman. Karena as-sabr nisful iman, berarti as-siyam rubu'il iman.
Wallahu ta'ala alam bissawab. طاب لي في حظائر قدس مولاي شربي وانفتح بابي مغلق وسامرت حبي ايش هذا العطاء الممنون من غير كسبي قد دعوني وقالوا قف هنا لا تغب بي وآذنوا أهل الدين يا حبيبي بقربي صاح الشاوش مجدي وانجلى كربي يا رياح الصفا منح الأحباب هبي ذي دواعي الهوى تنشئ وتبدي وتنبي لاحظتني عناية نور عين المربي لولا المربي ما اهتديت لربي لولا ما ناديت يا ربي شو دواعي تدعو والملبي يلبي والعنايات لأهليها تراعي تربي ذات تلاحظ في شرقي وهذا في غربي قربت ذا وأقصد ذا بعدل المربي كم وكم عابد في العصيان غارق مكبي عنده الجو يا مسعود مظلم مقبي هب نود الصفا نجدي وشرقي وغربي باخت من كان في صفي وساير لصحبي أو مشى في طريقي أو سعى في ركبي باخت من كان في صفي وساير لصحبي أو مشى في طريقي أو سعى في ركبي أو سلك مسلكي أو سار في وسط دربي
شوف حبيبي يجريني إلى آخر سربي جادوا أهل الوفاء يا نون عيني بطبي واسعفوا باللقاء وجلوا كسوفات قلبي قربوني ورقوني مع خير حزبي قربوني ورقوني مع خير حزبي والحمد لله رب العالمين. Ada yang bertanya, apa hukum memakai gelang tasbih bagi seorang lelaki? Gelang atau tasbih ini kalau yang dimaksud, kalau dimaksudkan tasbih, jadi ada gelang, ada tasbih, dua perkara. Ya, kalau tasbih, kalau gelang. Kalau yang dimaksudkan tasbih itu tasbih panjang diletakkan di dalam pada lengannya, mungkin orang akan mengatakan itu gelang tasbih karena diletakkan di lengan. Sebabnya biasanya yang namanya gelang itu diletakkan pada bahagian lengan. Bila tujuan daripada meletakkan tasbih yang panjang itu ya, di lengan untuk untuk simpan dalam arti untuk mudah supaya tak jatuh, supaya tak hilang, tapi tetap dia akan gunakan tasbih itu untuk berzikir. Sebab yang namanya tasbih ini namanya saja tasbih, walaupun itu mungkin daripada batu ke daripada kayu ke, diberi nama tasbih ini karena kegunaannya untuk menghitung bilangan zikir yang kita baca. Itu fungsi kepada tasbih. Bila diletakkan pada pergelangan tangan untuk disimpan supaya mudah kita untuk nak menggunakannya. Mungkin kalau di poket takut lupa, contohnya diletakkan di lengan. Apa supaya tujuannya? Mudah untuk ingat nak guna. Dalam hal ini tidak ada masalah meletakkan tasbih tadi di pergelangan tangan. Tapi kalau dimaksudkan tasbih itu tasbih yang memang kecil, yang memang diletakkan di lengan, kalau tujuannya itu sebagai berhias, maka dalam hal ini gelang itu perhiasannya dipakai oleh perempuan, dan kita tidak boleh untuk berhias dengan perhiasan yang menyerupai perempuan bila tujuan daripada menggunakan tasbih itu untuk berhias. Tapi kalau tasbih itu tasbihnya kecil macam gelang diletakkan di lengan sini, tujuannya bukan untuk berhias, tujuannya untuk zikir juga, untuk tasbih juga, supaya tak hilang, supaya kita mudah ingat. Niat memainkan peranan di sini ketika meletakkan tasbih itu di pergelangan tangan. Bila tasbihnya kecil macam gelang dan diletakkan di lengan itu untuk dia ingat dan untuk dia kerap guna, yang kalau letakkan dalam poket dia akan lupa contohnya, maka dalam hal ini silahkan meletakkan di pergelangan karena tujuannya bukan untuk berhias. Tetapi kalau untuk berhias, namanya saja tasbih, maka dia tak guna tepat pada tujuannya. Tasbih tapi digunakan untuk berhias. Selain daripada itu, berhias dengan menggunakan gelang bagi laki-laki menyerupai dengan orang perempuan, dan dalam ini kita diperintahkan untuk membezakan dengan orang perempuan dalam perhiasan, kecuali bila nanti di akhirat lah ada asawir, gelang-gelang yang disediakan oleh Allah kepada untuk penghuni surga ya. Ini mengenai menggunakan gelang tasbih. Jadi perinciannya itu sebagaimana saya jelaskan, bukan terus boleh atau terus tak boleh, bergantung kepada situasi yang saya jelaskan tadi. Betulkah hadis man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu minan nar? Saya tak pasti status hadisnya, walaupun maknanya
maknanya positif, maknanya maqbul. Disebabkan oleh karena rasa bergembira dengan sesuatu yang baik, dan kita bergembira dengan sesuatu yang baik itu diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Bergembira dengan rahmat dan anugerahnya Allah. Dan anugerah dan rahmat Allah di bulan Ramadan cukup besar. Jadi digembira dengan datangnya bulan Ramadan adalah sesuatu yang baik, atau melakukan sesuatu kebaikan karena bergembira dengan datangnya bulan Ramadan. Seperti mana orang itu dilarang bergembira dengan sesuatu yang tidak baik. Ya kan, kita dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala mencela golongan orang-orang munafik. Apa perbuatannya orang munafik? Kalau orang mukmin menang dalam perang, mereka sedih. Kalau orang mukmin kalah dalam perang, mereka gembira. Maka dicela oleh Allah Subhanahu wa taala gembiranya mereka. Apa sebabnya? Motif gembira itu adalah sebab yang tidak baik. Fahimtum? So, jadi dalam hal ini bergembira dengan datangnya bulan Ramadan adalah sesuatu yang terpuji. Tapi nas hadis mengatakan orang bergembira dengan datangnya bulan Ramadan akan diharamkan jasanya daripada neraka. Allahu a'lam. Status hadis itu apa? Allahu a'lam. Jadi kerja kepada antum semua untuk cari juga aqwalul ulama tentang hadis tersebut, tentang athar atau kata-kata tersebut. Allahu a'lam. Fatiha Rasulullah wa sallallahu Allah yubarik lana minkum fi hadzal ijtima' wa jan hadzal ijtima' ijtima'il qulub ala Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'aluf wa tarahum tabarrukan wa talaban min Allah subhanahu wa ta'ala الرحمة منه واللطف منه والعفو منه والرضا منه والعناية منه والهداية منه والتوفيق منه والعطاء منه سبحانه وتعالى يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين كما تكرم على عباد الصالحين نسأل سبحانه وتعالى أن يتكرم علينا برحمته وكرمه الواسع وجوده الواسع يا أرحم الراحمين على هذا النيل وصال شامل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. InsyaAllah ما شاء الله. مرحبا. Kami ada makan selepas kelas. Di mana Ustaz nak makan dengan habis tak? Betul. Kameraman yang lupa. Oh, kameraman makan sekali.